Биологияттан физикаҕа көстөххө, аныгы оонньуур вертолеттар уонна шестикоптердар тутулларыгар олоҕуран таҥнары көтөр эрээри, ордук сымсатык хамсанар пилота суох уонна инникитин пилоттаах улахан көтөр аал айар былааннаахтар. Основной принцибын устойчиваһын көрдөр. То есть бу көтөрө дьон оҕата бу будущий бу маннык синтрокоптер, дьиннээх синтрокоптер устойчивый буолар ден. Разведывательный, поисковый көтөр массыына буолан. Айысхан Алексеев этэринэн 10 сыл иһигэр наукаҕа сыһыан тосту уларыйбытын бэлиэтиир. Өскөтүн эрдэ интернет хайыска баһыйар буоллаҕына, билигин робототехника маҥнайгы уочарка туран эрэрдиир. В будущем перспективный туох вертикального взлета посадки туох самолет буолан бу компоновканы туһанаммыт. Оннук дьон эмиэ идеялаахпыт. Көтөр аал оҥоһуллубут буоллаҕына, аны туран инженер идэлээх саха ыччаттара байыаннай техника дизайнын саҕалаатылар. Быйыл дойду үрдүнэн ыытыллыбыт конкурска Гаврил Габишев ууннан сиринэн сылдьар кыахтаах бронетехника дизайнын оҥорон бастаата. Бортун, конечно, полностью вот отдельные элементы. Барыта массыына туттуллуон сөп. Реальное хаос изобретение, ону просто запатентовать надо. Наука бары хайысхатын баһылаан эрэр Арктикатааҕы институтка эмтээх ууттан саҕалаан балык уҥуоҕун эмиэ туһаҕа таһаараллар. Ол курдук күндү көмүс хатырыктаах уҥуоҕун хомуйан бурдук оҥорор буолбуттар. И вот на основе проведенных университетом анализов было доказано, что рыбокосная мука из нашей рыбы обладает множеством полезных свойств. Это наличие витаминов А, В, С, Д и полиненасыщенных жирных кислот омега-3, омега-6. С применением рыбокосной муки приятный вкус получается. Онтон килиэп бурдугар биэбили куттаран өр кэмҥэ түүнүгүрбэккэ турарын ситиһэр наана килиэп оҥотторорго бастакы хардыы сыҕарыйда. Ону сэргэ лабыктаттан сэллик ыарыыны арыгыны утары охсор уонна иммунитеты бөҕөргөтөр эбиликтэр оҥоһулуннулар. Идеята киирбитэ ыраатта. Уже вот бэйэм эксперимент туруорбутум. Икки сылын түгэр уже боруобалаабыппыт. Килиэп туга түнүгүрбэт, икки төгүл улаатар срога хранениета. Онтон биллэн турар наукаттан ураты инновация хүрбэ биир сүө сүрүн тутула буолла. Билиҥҥи олоххо сүрүн миэстэни ылан эрэр инновационнай сыһыаннар бары эйгэҕэ киирэллэр. Ол курдук республикаҕа бу сааскыттан эрэһиинэ булкаастаах асфальт тутан саҕалаатылар. Маннык бүрүөһүннээх асфальтар тымныыга тостубат өрүйэлээх буолуохтаахтар. Конечно, эти технология уже атын дойдуларга Швейцарияттан кэлбитэ. Биир Россиябытыгар буолла бу 11 жылтан тэнийэн эрэр. Ол резиновый курушканы эптэххинэ буоллаҕына асфальт тягучаһа улаатар. Инньэ гынан буоллаҕына биһи тымныыбытыгар бу трещината аҕыйыа. Өссө 100 арыыттан биир дьикти хайыска биһиги күннэтэ ааҕар хаһыаппытыттан дьиэни бүрүйэр үлүгү Дьокуускайга миэстэтигэр оҥорон тарҕатан саҕалаатылар. Тымныыны тулуйар инчэҕэйи үтэйэр уот сиэбэт материалын инникитин нефть промышленноһыгар туһанар былаан баар. Хаһыаты қайта баата состояние тиэрдэн баран хытыйбаккана добавка бэбит, онно умайбатын курда. Уже показательлер бааллар. Бу кыһыны туораатыбыт, объекттардаахпыт. Үчүгэй көрдөрүүлээхтэр, кылаас. Роботтары хаамтары, айылҕа материалын туһанан техника бастыҥын тобулуу, дьиэ кыылын түөрт атахтаах тыа харамайыгар иирсиһиннэрэн үөрэтии уонна даатын арыйыылар сыллата Саха сиригэр үксээн иһэллэр. Онтон наука түргэн хардыыта бастакы уочарат дьон олоҕун чэпчэтии. Алексей Семенов, Василий Слепцов, Владимир Борисов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Ааһан эрэр сыл сүрүн суолталаах тэрээһинэ Саха Республикатын Ил Дарханын талыы буолла. Бу күн төрүт сокуонунан көрүллүбүт бырааптарын эбээһинэстэрин республика олохтооҕуттан 5,3 бырыһыана толордо. Даҕатан эттэххэ, аҕа баһылыкпыт дуоһунаһа сахалыы ааттанан аан маҥнайгытын Ил Дархан буолла. Быйылгы сыл сүрүн тылын Ил Дархан диэн туох суолталааҕын уонна быыбар күнэ хайдах ааспытын Александра Хлопкова санатар. Ингушетияҕа Паччах, Калмыкияҕа Талгачи, Бурятияҕа Толгой Локшо, Чувашияҕа Пушлахе диэн үрдүкү сололоох салайааччыларын ааттыыллар. Бу барыта Россияҕа президент дойдуга соҕотох буолуохтаах диэн Российскай Федерация субъектарын баһылыктарын аатыгар аны президент диэн тылы атынынан солбуйар туһунан федеральнай сокуоҥҥа уларытыы киирбититтэн буолбута. Табы биһиги билигин сокуону ылынан биһэбит. Сокуону ылыллыбытын кэннэ онтон бу билигин таллыбыт президент полномочията бүттэҕинэ бу сокуон үлэҕэ киирэр. Республика президенин аатын уларытар сүпсүлгэнигэр общественность Тыгын, Аан Дархан, Баһылык, Кулуба, Идэлги, Каҕаан уонна да атын ааттары көрбүтэ. Бу ааттар бары да саха омугун дириҥ культуратын, түҥ былыргы историятын кытары сибээстээхтэр. Ол эрэн бу тыллар бэйэни салайыныыны эрэ кэрэһэлииллэр. Онтон республика баһылыга демократияны, быраабы туһаныыны мэктиэлиэхтээх этэ. Мөккүөр 2012 сыл ыам ыйын иккис күнүттэн саҕаламмыта. От ыйын маҥнайгы күнүгэр диэри сокуонунан бигэргэтиллиэхтээх этэ. Онон ыгым болдьоххо Саха сирин общественноһыгар, тыл үөрэхтээхтэригэр, учуонайдарыгар президент сахалыы солотугар аат булохсорго сорук турбута. Ил Дархан. Ити туох да куһаҕана суох. Ылыныахтара диэни мин дөссөтүнэ. Биир бастакыннан икки тус-туһунан тыллары тэҥҥэ дьүөрэлээбит Ил уонна Дархан суолтатын быһааран туран, аҕа баһылык саҥа солотун маннык ааттыахха диэн Президент аатыгар үлэлиир правительство хамыыһыйатыгар иһитиннэрбит Бичик сүрүн редакторын солбуйааччы Валерий Луковцев. Ааманнаятын барыйан эппит дьоннор бары тураннар бу Ил Дархан диэн хөп түбэһэр диэн эппиттэрэ. Тоҕо диэтэххэ, Ил диэн ааманнай Ил эйэ диэн тылтан таххар. Биһиэхэ хахаларга үрдэҕин ити менталитеппытыгар хөп түбэһэр тыл. Биһиэхэ хаһан даҕаны омугумсуйан түспүтүн тоҥсуйматах, атын омуктары туораппатах дьоммут. Дархан диэн тыл бу улахан тюрколог бу түүр тылын тылдьытын древнетюркскай тыл тылдьыты оҥорбут Наделяев тылдьытыгар правитель диэн хуолтаҕа сылдьар. Дьэ бу кэннэ Ил Түмэҥҥэ дьүккүөрдээх мөккүһүү кэнниттэн депутаттар Ил Дархан аатылыналлар. Эйэ уустар сойуустара, норуот судаарыстыба диэн ис хоһоонноох Дархан аатыгар сыһыарыы буолбут Ил диэн тыл киирэр. Маныаха дьыала аатыгар буолбакка, саамай сүрүнэ республика үрдүкү баһылыгын боломуочуйалара оннунан хаалбыта буолар. Биһигини түмүөҕэ дии саныыбын. Бу аат тула түмсүөхпүт. Ил Дархан диэн буоллаҕына хайдара улаатан, кэҥээн, элбэх киһини, элбэх сири-уоту салайар, сирдиир, дьаарыстыыр диэн киэҥ өйдөбүллээх, киэҥ суолталаах. Ил Түмэн диэҥҥэ үрдээби үчүгэйдик үөрэннибит ээ. Ити ааты ылыныахтара дии саныыбын саха сирин олохтоохторо. Дьэ бу кэннэ республика бастакы Ил Дарханын аатын ылыыга күөн күрэс саҕаламмыта. Манна эбии аҕа баһылык быыбарын талыы Саха сиригэр ыытыллыбатаҕа 12 сыл буолбут буолан, эппиэтинэс хас эмэ бүк үрдээбитэ. Быыбар чахчы да Саха сирин сайдыытын саҥа балаһатын арыйыа диэн этэн турабыт. Кыайыылаахха үлэлииригэр сонун суол аһылынна, онтон хотторбукка бу быыбар олоҕун улахан уопута буолла. Ол курдук быыбар түмүгүнэн Саха сирин олохтоохторо Егор Борисовы өйөөн Ил Дархан аатын биэрбиттэрэ. Бу кэнники уонча сыл устата айаммыт бу токуруйбакка, мокуруйбакка, өҕүллүбэккэ, бысталаммакка, үрдээх хокутук иннин диэки дьулуруйан иһэригэр бу мин саныахпар саамай улахан түһүмэх кэммит буолар. От ыйыгар икки неделя олох хаайтаран олорбуттар ууга. Это наводнение курдук. Ону олох үчүгэй бааты билигин барыта даже туох күүмэ муостата тутуллан бары суоллара үчүгэй буолан эрэр. Чаттап тыаға баран эрэллэр, холор биһи успулар уже икки сылын год благоустройство бара турар. Оны эдэр ыччаттар эми ону көрөллөр, куораттар да условиялар бар буоллар, ол иһин үрдээн тыаға бараллар. Ааһан эрэр сыл түбүктээх түмүктэр көрдөнүннэххэ, бэлиэ кэмигэр эргилиннэххэ быыбары кытары сибээскэлээх өссө биир бэлиэ түгэн. Бу Ил Дархан дуоһунаһыгар киирэр сиэрэ-туома буолар. Настроение рабочее. Үчүгэй. Кырды долгуйабын. Барта чэй боло. Бу курдук долгуйа олорон Саха сирин историятыгар өссө биир кэрдиис кэми сэгэтэн сайдыы таһымыгар чэпчэкитик киирэн Саха Республикатын бастакы Ил Дархана Егор Борисов үс тыһыынча киһи тэҥинэн мустубут Триумф киэҥ уораҕайыгар саҥа дуоһунаска үктэммитэ. Саха Республикатын Ил Дарханын эбээһинэһин үтүө суобастаахтык толоруом. Российскай Федерация Конституциятын уонна федеральнай законнарын, Саха Республикатын төрүт сокуонун уонна Саха Республикатын сокуоннарын тутуһуом. Республика омук судаарыстыба быһыытынан Бу курдук салайааччы аатын уларытыыттан саҕалаан күөн күрэһи дьулуурдаахтык туораан, уустук киирсиигэ кыайыылаах тахсан, аһаҕас, ыраас быыбары түмүктээн Саха сирин бастакы Ил Дарханын аатын сүкпүт Егор Борисовка общество, норуот сомоҕолоһуута, өйөбүлэ кини ылсыбыт дьыалатын, түмпүт үлэтин сайыннарарга күүс-көмө буоллаҕын. Саргылаах Саҥа дьылы көрсөргө мин, эн, биһиги историяҕа хаалар өссө биир түгэни түмүктээн сарсыҥҥыга сарыалы, өйүүҥҥүгэ эрэл кымыы көдьүтүөх. Александра Хлопкова, Ирина Неустроева, Дмитрий Сергучев, Саха сирэ, күнтэн күн. Бу сыл иһигэр өссө туох бэлиэ тэрээһиннэр түгэннэр баалларай? Тэттик сонуннарга тохтоон аһыаххайын. Сэлиини тилиннэриигэ наука өссө биир хардыыны оҥордо. Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет анатомия кафедратыгар уонтан тахса аан дойду учуонайа мустан бүтэһик булуллубут, тоҥҥо бүтүннүү кэриэтэ хараллан хаалбыт Малаляховскай мааманы чинчийэн арыйан көрбүттэрэ. Быйыл Крым автономнай республика Россия састаабыгар киирэригэр олохтоохтор 97 дэһээтэй бырыһыан куолас биэрбиттэрэ. Оттон Украинаҕа хаалар иһин үс сыла биэс бырыһыан киһи быыбардаабытыттан биир сыла биир бырыһыан бюллетень күүһэ суоҕунан сыаналаммыта. Аны икки сылынан Саха сирэ алтыс төгүлүн Азия оҕолоро норуоттар икки ардыларынааҕы спортивнай оонньууну ыытыаҕа. Маныаха тэрийэр комитет бэлэмнэнии үлэни бу саастан саҕалаабыта. Россия уонна Кытай салалталара көрсүһүүлэригэр Егор Борисов икки дойду сыһыаннаһыыларын бөҕөргөтөр бар кэпсэтиилэргэ кытынна. Манна улахан суолталаах түөрт тахса сөбүлэҥ түһэрсилиннэ. Үс хатын сиригэр Владимир Путин, Кытай вице-премьера Чан Гаоли, республика салайааччыта Егор Борисов, Силы Сибири газ ситимин бастакы утаҕын сваркалааһын долгутуулаах түгэнигэр кыттыыны ылбыттара. Бу тутуу улаханын ааһан Российскай Федерацияҕа уонна Кытай Народнай Республикатыгар Саамай суолталаах бырайыак диэн дойду салайааччыта Владимир Путин өссө төгүл бэлиэтээн эппитэ. Ыам ыйын сүрбэ тохсус күнүгэр охчуттар Розалина Тимофеева уонна Асим Павлов Европа түһүлгэтигэр кыһыл көмүс уонна боронза мэтээллэри ситистилэр. Быйылгы Туймаада ыһыаҕар 11 136 киһи тэҥинэн кымыс иһитигэр рекорд олохтообуттара. Бу көрдөрүүнү бэлиэтии Лондонтан Гиннес рекордун кинигэтин судьуйата Правин Пател кэлбитэ. Саас өрүс эстиитэ улахан содулу аҕалбата. Ол эрэн Чурапчы улууһун сирэ холлоҕо сууну аһарар гидротехническэй тутуута тоҕо баран, Одьулуун нэһилиэгэ ууга былдьаммыта. Чурапчы Таатта улуустара эмиэ ууга былдьанар куттала үөскүү сылдьыбыта. Үгүс киһи сүрэҕин долгуппут түгэн, атырдьах ыйын тохсус күнүгэр Өлүөхүм улууһун Олом нэһилиэгэр сүппүт 4 саастаах Карина Чекитованы 12 күн устата көрдьөөн тыыннаахтыы булбуттара. Статистика көрдөрөрүнэн, быйыл 1 мөлүйүөнтэн тахса иэннээх сүрбэ улууска 305 ойуур баһаара бэлиэтэммит. Улахан хоромньуну Бүлүү бөлөх улуустарыгар таһаарбыта биллэр. Уус Алдан улууһун олохтооҕо удьуор бааһынай хаһаайыстыба салайааччытыгар Михаил Готовцевка племенной сүөһүнү иитэр үлэтин Владимир Путин үрдүктүк сыаналаан Россия үлэ геройа ааты иҥэрбитэ. Бэлиэтээтэххэ, Михаил Готовцев үлэ геройа ааты бүтүн Уһук Илиҥҥи региоҥҥа бастакынан ылла. Саха Республикатыгар культура сылын чэрчитинэн үгүс киэҥ далааһыннаах үлэ уонна тэрээһин ыытыллынна. Ол курдук республикаҕа культура туһунан сокуон оҥоһуллунна, туһааннаах үлэһиттэр социальнай өттүнэн көмүскэллээх буолууларыгар болҕомто күүһүрдэ. Культура объектэрин тутууга, саҥардыыга үлэ ыытыллынна. 24 саастаах Саха сирин олохтооҕо Борис Высоцкий уон киһини өлүүттэн быһаабыта. Бэс ыйын төрдүс күнүгэр Аллараа Бэстээх айаннаан испит Волга катер түннэстэн аҕыйах кэм иһигэр дьон суорума суолланар кутталламмыттара. Борис Высоцкий көмөтүнэн уон пассажир быһаммыта, олор истэригэр үс оҕо. Быһааччыга Саха Республикатын Ил Дарханын наҕараадата туттарыллыбыта. 2014 сылга аҕа көлүөнэҕэ ураты болҕомто күүһүрдэ. Ол курдук бу дьыл балаҕан ыйын үһүс күнүттэн 2015 сыл үһүс чыһылатыгар диэри республикаҕа Аҕа дойду сэриитин кыттыылааҕын сыла биллэриллибитэ. Ил Дархан анал ыйааҕар олоҕуран төгүрүк сыл устата сэрии кыттыылаахтарыгар ветераннарга үгүс үлэ саҕаланна. Алтынньыга Францияҕа Тулуза метрополь 2014 норуоттар икки ардыларынааҕы марафон кыайыылааҕынан Сардаана Трофимова буолла. Кини 4,2 километрга тус рекордун олохто 2 час 28 мүнүүтэ 18 секүндэни сүүрдэ. Бу ситиһиитинэн Саха сирин спордун историятыгар аан маҥнайгынан норуоттар икки ардыларынааҕы кылаастаах спорт маастарын нуорматын толордо. Экстремал сүүрүк хараҕынан инбэлиит Петр Наумов Улуу Кыайыы 70 сылыгар анаан Санкт-Петербург, Великий Новгород, Ржев, Москва, Тула, Новороссийскай, Керчь, Севастополь курдук Россия герой куораттарынан эт атаҕынан 3805 километры сүүрэн кэллэ. 64 харахтаах дуобакка аан дойду чемпиона үрдүк аат иһин икки саха спортсмена финалга оонньоото. Маннык финал өссө буола илигэ. Санкт-Петербург куоракка аан дойду сэттэ төгүллээх чемпиона Гаврил Колесов уонна аан дойду үс төгүллээх кыайыылааҕа Николай Стручков күөн көрсүүлэрин түмүгэр Николай Стручков чемпион аатын сүктэ.